Na boso tur ku ta sigui nos a traves di radio, televishon i e diferente plataformanan sosial, bon dia. Bon bini na nos relato di Dia di Gobièrnu di Kòrsou pa awe dia seis di yanüari di aña 2023. Huntu ku nos awe, bosero di Wardakosta, señora Shalick Clement, señor Maurits Rosalina, kende ta bosero interino di Kuerpo Polisial di Kòrsou, i tambe nos tin señor Siegfried Constancia, kende ta un funshonario di Ministerio di GMN ku ta enkargá ku e hafnan di piskadó di gobièrnu. I e tópiko prinsipal di awe ta reglanan pa ku Fuikdag. I k'esaki mi ta pasa palabra mesora pa señora Clement. Por fabor, señora. Bon dia, danki señor Figueroa. Inderdaad awe nos ta presente, diferente autoridad competente, pa duna comunidad y en principal e boat community cu tur ta bay bishita Fuikdag djadumingu awor, kico ta e reglanan cu gobierno di Corsou a stipula. Guardacosta y diferente otro autoridad lo t'ey presente y nos ke informa tur e doñonan di botonan di placer, charter boats, sidu pa tene cuenta cu e reglanan cu ta balido. Pa logra ku e Fuikdag kana na forma nechi, nos tin diferente outoridat ku t'ei djadumingu awor, ta polis, guardakosta, inspekshon marítimo, kapitan di haf, servisio di bombero, duana, servisio di ambulans, representantenan di Santa Barbara Plantation, GMN, Santa Barbara Security i tambe nos tin nos koleganan di organisashon boluntario ku ta hopi importante pa t'ei presente, ku ta Citro i Cruz Kòrá. A base di e medidanan nos ta bai kontrolá i tambe asistí i pa pone e òrdu públiko pa asina e djadumingu awor Fuikdag 2023 kana nèchi sin ningun insidente. E medidanan ta ku no ta permití pa bende alkohòl. No ta permití tampoko pa bai ku vlòt òf podium òf toka pone muzik riba esakinan. Servisio di bombero lo ta kontrolá e sendementu di kandela a bordo di botonan pa preparashon di barbekiu. Esaki komo ku den pasado a nota sierto kasonan kaminda tabata tin situashon peligroso kaminda un boto ta sende un barbekiu Den serkania di un otro boto ku su motor ta einanan den bisendario ku algu por sosodé ku tur e konsekuensha ku algu ferfelu por sosodé i p'esei servisio di bombero i tambe e outoridatnan ku lo t'ei presente lo bai tira bista i kòntròl severo sigur riba e asuntu aki. Nos ke pa tur hende i prinsipalmente esnan riba boto pero esnan ku tambe ku ta fiesta pa tene kuenta ku despues di sinku or di atardi no ta permití mas pa toka muzik. Lokual nos ke pa logra ta ku pa sinku or muzik stòp i e botonan i tur hende kuminsá bai poko poko direkshon pa kas, direkshon pa Santa Barbara, Spaanse Water i tambe Piscadera pa asina evitá un kaos. Lokual ku a yega di sosodé den pasado ta ku bo ta mira ku ta bira skur. E bista ta bira ménos i botonan ta aglomerá huntu na entre otro e entrada na Santa Barbara i konsekuentemente bo ta haña un situashon kaótiko ku botonan entre otro a yega di subi riba e barankanan einanan ku tur e konsekuensha ku nos por imaginá nos. Banda di esaki tambe no ta permití pa despues di e aktividat di Fuikdag pa bai mara na e pir di Santa Barbara Plantation òf organisá e after party. Nos di Guardacosta y tur otro autoridad lo bay controla riba esaki pa personanan no bay aglomera na otro bahianan pa forma e after partynan cu tin bia sa tin despues di e Fuikdag. Pa locual ta regarda e parti di seguridad di boto, nos ta suplica tur boto cu ta participa na Fuikdag pa nan tin nan documentonan balido na bordo. Ku dokumentonan bálido nos ta nifiká e karchi di keur, e karchi di registrashon, nan vaarvergunning i e kapitan mester tin su vaarbewijs huntu kuné. A base di esaki tambe nos ta supliká e kapitan i charterboatsnan pa tin e kantidat di hende na bordo ku ta permití. I a base di esaki e kantidat tambe di e vèstnan di salbabida pa tin sufisiente pa den kaso di tin un insidente tur hende tin nan vèst di salbabida. E boto por mester tin tambe e artefaktonan apropiá pa duna señal, manera entre otro un flùit òf un pitu, pa den kaso di emergensia nan por usa esaki. Tur e rekisitonan aki lo bai ser kontrolá. Naturalmente nos di Wardakosta i outoridatnan no por bai kontrolá tur boto, pero a base di lokual nos ta mira i a base di loke nos ta opservá, nos lo aktua sigur ku nos koleganan ku tambe lo tei presente. E asuntu di water taxi, e asuntu di hiba trese, ta algu ku ta hopi konosí pa dia di Fuikdag, kaminda ku botonan ta hiba trese hende, pero al final di dia ora ku sinkor, seis or bati, e personanan ku di mes a bai dimas ku e boto no ta haña lift bai bèk Caracas bai òf pa yega nan outo pa nan por regresá kas. Asina ta ku ta bira un kaos ku personanan ta bai kana riba tereno di Santa Barbara òf ta bai purba di landa etsetera pa bai bèk kas. Nos ta supliká botonan pa tene kuenta ku no ta permití e asuntu di watertaxi, pues no ta permití e asuntu di hiba trese hende fuik bai. Personanan ku tin nan propio boto so i a kumpra nan ticket pa nan ta na bordo pa bai fiesta, so ta permití pa bai fuikdag ku nan boto. Esaki pues pa evitá e parti di kabei boto. No ta permití tampoko pa kana, manera m'a indiká awor i kaba, riba tereno privá di Santa Barbara Plantation. Nos sa ku e tereno ta hopi grandi, bo por kana pèrdè fásilmente i Santa Barbara Plantation Security lo bai kontrolá esaki di un forma severo djadumingu awor. Nos ta pidi tambe, ta un idea, pa charter boatsnan duna nan pasaheronan, nan pasaheronan ku ta bai ku nan, pa yuda nan ku un banchi, un banchi ku nos ta pone hopi bia na nos pols, kaminda eventualmente por pone e nòmber di e boto i tambe e number di e boto. Dikon nos ta duna e konseho aki? Na diferente okashon nos a haña ku hendenan, prinsipalmente turista, no ta kòrda ku ki boto nan a bini fuik bai. Nan ta lubidá e nòmber i pa yuda fasilitá personanan ku n'e momento ei a brua i nan no ta kòrda mas riba kua boto nan mester bai, a base di e banchi e ora ei, personanan ku ta den bisindario òf outoridat lo por indiká nan na unda nan boto ta i asina por fasilitá nan pa nan yega nan lokalidat mas lihe posibel. Mi ta kere esaki ta e parti di cual ta guardacosta e partinan cu nos ta bay controla riba dje. Mi ta djis pasa riba mi otro puntonan pa wak si mi a lubida algo. No, mi ta kere esey ta tur cos. Locual cu mi kier finalisa cune awor aki tambe ta algo hopi importante, e saco di shushi. E saku di shushi nos ta pidi tur hende pa bai ku nan saku di shushi i hinka nan shushi bai kuné bèk kantu pa asina no shusha nos laman, nos bahianan. Nos ke pa turista bini, nos ke kuida nos lamannan pa turista pero prinsipalmente pa nos mes. Sa ku tin sufisiente stort container na Caracas Bay. Nos di Waracosta lo parti saku di shushi tambe i bai ku bo saki shushi e ora ei na e stort container na Caracas Bay Of na esun na piskadera na e Vissershaven pa asina tur kos keda limpi despues di Fuikdag. Esaki ta mi parti pa awor aki. Danki señora Clement. Y kedando riba e mesun tema pero for di punto di bista di maneho di orden publico nos ta pasa palabra pa meneer Rosalina pa e siguiente segmento. Señor Rosalina por favor. Danki señor Figaroa. Di parti Cuerpo Policial nos lo tei riba e dia di Fuikdag aki na prome lugar pa mantene orden publico y brinda siguridad na tur hende cu ta bishita e evenemento aki. Y naturalmente nos lo tei tambe pa duna sosten na tur partner cu ta enbolbi riba e dia aki. Manera mi colega Shalik a trece dilanti, Riba e dia aki lo tin hopi hende riba pia, tantu pa gosa i nos lo tei pa mantené órden i garantisá siguridat. Lo bai tin kòntròl di imigrashon riba tur boto ku posibelmente lo por tin ekstrañero a bordo, esaki ta riba nos lei di atmishon i ekspulshon. Tur boto ku ta bini for di otro pais bin bishitá Kòrsou Ta obligá pa pasa imigrashon i duana pa e parti di enclave. Nos departamento di imigrashon a ta duna servisio for di mainta shet or te anochi dies or. Pero naturalmente, manera mi kolega a trese dilanti, e intenshon ta pa riba e dia en kuestion nos kuminsá bou af for di banda di sinkornan ei. Ke men ta nifiká ku si ta riba e dia ei bo yega ku bo embarkashon pa bo stashoná na e sitio kaminda bo ta stashoná i hasi uso di transporte públiko, taksi òf agensia pa por akudí na Motetwerf pa por hasi e parti di inklaring. Mas aleu, outoridatnan polisial lo aktua firme pa garantisá ku tur kos ta bai na òrdu riba e dia ei i garantisá siguridat durante selebrashon di e Fuikdag. Esaki ta enserá ku nos ta antisipá ku Caracasbaaiweg tambe e playanan di Caracasbaai, Baya Beach, Fuikdag lo por ta bastante drùk. Esaki ta enserá ku nos lo bai kontrolá riba lei di tráfiko, pero tambe lei di arma i lei di droga. Ke men por verwagt ku nos lo bai tin kontrol riba e áreanan aki. Personanan ku ta bishitá e bahianan aki ku por bai hasi uso di e slipwaynan pa por akudí na e Fuikdag, Ta hopi importante pa tene na kuenta ku bo vehíkulo tur dokumento mester ta na òrdu. Esaki ta enserá ku bo mester tin papel di belasting na òrdu, bo outo mester ta sigurá i bo mester tin rijbewijs i e vehíkulo mester ta di keur. Tene kuenta ku bo por wòrdu someté na kontròl. Tambe ta rekomendabel pa na momento ku bo ta stashoná einanan pa no laga bo trekker pará kon ku ta einanan. Evitá parkermentu dòbel, evitá blòkia entrada pasobra tur esakinan konforme nos lei di tráfiko lo no ta pèrmití i nos lo aktua ku firmesa kontra di e infrakshonnan aki. Nos rekomendashon ta. Hopi hende ta akudí na Fuikdag ku e meta pa gosa, lo bai tin konsumo di bibida alkohòl, alkohóliko, i nos lo ke bisa pa tene bon kuenta si na regreso bo ta bai fungi komo shofùr di un vehíkulo ku esaki ta kontra di nos lei di tráfiko. Rekomendashon lo ta pa bo laga un hende trese bo i ora bo ta biniendo bèk Kòrsou Pa bo laga nan bin buska bo di tal forma ku bo por yega bo destinashon safe i sigur protehando bo mes pero protehando tambe tur otro usuario di nos via públiko. Esaki ta pa loke ta trata e parti ku polis lo ta enkargá kuné. Danki señor Rosalina. I e nos próksimo orador ta señor Siegfried Constancia ken ta un Laga nos bisa un funshonario di Ministerio di GMN i e ta bai atendé for di e ángulo ei. Señor, adelante señor Constancia. Sí. Meneer Figueroa, danki. E ròl di mas importante di GMN den e aktividat di Vrijdag ta pa e dos hafnan di piskadó, esun di Piscadera anto esun di Caracas Bay. Na prome instante e Pa bo ba na Caracas Bay Slipway bo tin ku hasi uso, bo tin ku paga, paga diesinco florin pa bo por hasi uso di e slipway. Bo por paga via MCB online, e number di kuenta ta 31 96 87 09. Despues di esei bo ta bin ku bo komprobante na LVV. Awe ki AVB, anto e nan nos ta traha un komprobante pa bo ku bo por pasa kuné na e hafnan. Na e hafnan lo bo haña dos funshonario sigur di AVB enanan ku ta kontrolá ku tur kos ta na òrdu, anto e ora ei bo por baha ku bo boto enanan. Tur kliente ku paga na AVB e komprobante ta. No ta permití ku bo no tin komprobante pa bo subi na Caracas Bay ni Piscadera. Esei ta estrikto ku bo tin ku paga pa bo ba. E sèn ku bo paga e ta un luna ku bo ba, un luna tur dia ku bo boto, sidu òf speedboat. Delaster ta no ta permití pa stashoná outo, trailer, nada nada riba hafnan, e terenonan di hafnan di piskadó. Esei mi ke men di si bo ta bini, kolega kabi bisa wori, e mihó e kos ku bo por hasi ta laga un hende bin baha bo enanan, bai kas ku bo trailer òf ku bo outo, anto ora bo ta bini bèk e ora ei bo ta nan ta bo ta hasi un yamada ku nan por bin buska bo na e hafnan. Na e hafnan, manera señora a kaba di splika hoy, bo ta bin ku ora bo sali vèk dak, bo tin bo shushinan, GMN a buta bakinan grandi ku ku bo por deshasí di e shushinan den e bakinan. Por último mi kier a bisa ku e vèk dak djaña aki ta bira algu masha masha grandi mes. Nos ta pidi pa tur hende ta responsabel pa nos mes i kuida boso kurpa, no bebe di mas, kuida otro pa asina nos tin un vèk dak dushi. Masha masha danki señor Constancia y prome cu nos finalisa e relato di dia aki nos ta bay bek pa Guardacosta, representante di Guardacosta pa un ultimo informacion adicional. Señora Clement. Si, nos ke clausura e parti di e relato di dia aki bisando tur hende pa nota e numbernan di emergencia pa na momento cu tin un emergencia e dia aki pa nan sa cua number nan mester draai. E numbernan ta Polis nuebe diesshete, nuebe diesun, Brandweer nuebe diesun, Ambulans nuebe diesdos y por ultimo Guardacosta nuebe diestres y nos tin un WhatsApp tambe cu ta sinku dies sero nuebe diestres caminda bo por manda eventualmente imagennan si bo ta mira algo cu no ta cuadra bo por yamel e manda e imagennan aki na nos coleganan di Guardacosta y nan tambe lo atende esaki pa asina nos sòru pa e dia bai un tremendo. Pues pa sera e parti aki, meskos ku señor Constancia tambe a bisa di GMN, e petishon ta pa hendenan tene nan mes na e medidanan, na e reglanan ku gobièrnu di Kòrsou a stipulá pa tur kos kana nèchi. E intenshon ta pa tur kos kana safe, hendenan wak otro, Komportá bos na mes i na momento di kòntròl nos hasi un supliká tambe pa duna oido na outoridat, koperá ku e kòntròl, bo ta kaba un be i bo por sigui gosa. Felis Fuikdag 2023 i nos ta spera ku tur kos kana bon djadumingu awor. Danki señora Clement. I di e forma aki nos yega tambe na final di nos Confer relato di dia. Mi ta haña un señal ku nos tin ku bai bèk na bòrchi pa mustra un un plachi ku señor Constancia ta bai hasi algun indikashon riba djele. Señor Constancia, por fabor. Ok. Si. Akinan nos ta na Caracas bai, na parti rèks. Ora bo beta bini di parti rèks, bo ta drenta di parti pariba. Anto ba bo boto a sidu, anto bo ta sali di parti links akinana. Bin pafó. Danki. Danki, señor Constancia. Awor si nos a yega na final di nos relato di Dia di Gobierno di Kòrsou pa awe, djabièrnè dia seis di yanüari di aña 2023. Mi ke duna danki tantu na e bosero di Guardacosta, señora Clement, tambe na señor Rosalina, bosero interino di Cuerpo di Polis, y tambe na señor Siegfried Constancia, kende ta funcionario di Ministerio di GMN encarga cu e hafnan di piscadó cu ta cay bou di gobierno. Sigui tur informacionnan aki a traves di bo media preferi of pa esnan oficial di Gobierno di Corsou. Esakinan ta consisti di nos pagina di Facebook, nos cuenta di Instagram, nos canal riba YouTube, Canal 84 riba Flow, nos plataforma di WhatsApp 5640440 y tur e slidesnan cu a worde presenta awe ta disponibel denter di un ratu riba nos pagina oficial cu ta www.gobierno.cw. Un biaha mas, masha masha danki pa boso atencion. Te un proximo ocasion, pasa un bon atardi.